An duine is fearr dam ná John Morgan, mar bhíonn si anmhaig mar ceocht as choilead mar sin is an si. Stephen Gerrard mar tá sé má idol. Bhhaimí má tá sí an jazz agus tugann sé bíadam agus tugann sé rudí jazz dom. Nasty a Lucan mar tá sí gymnast agus buí sí an Olympics. Katy Perry. Tá sí ó an ínta. Duine is fearr ná Justin Bieber mar tá sé ceoltar a bhá. An duine is fearr mar dam ná Messi tá sé i mór pell má. Claire Graney mar Janet sí tá sa Gaelach agus tá sí anmhaig Janet tá sa Gaelach. An duine is fearr an dam ná Jedrid. Tá siad an jazz agus granmhar agus is mála a grúig agus din siad rudaí le Thailand agus tá sé sin jazz. Niall i One Direction agus má mádra. Smálam Niall mar smálam a órán agus gcathair. Tóran is fearr ná One Thing. Louis Tomlinson ó One Direction marall tá sé granmhar agus tá is féidir le cána go híntach tá sé iontach é cána agus is málam daoine granmhar.